Et ass eng Auszeechnung, déi aktuell 9 Restauranten hei am Land hunn an et ass déi wuel prestigiéisten an der kulinarescher Welt, déi vun de Michelin-Stären. Deen neisten op der Lëscht, dee fënnt een zu Keel, do am Pavillon. Do ass et d'Kichen vum Caroline Esch an dem Valérian Prade, déi de Jury vu sech konnten iwwerzeegen. D'Fabienne Zwally war déi zwee elo no der erfreelecher Nouvelle, déi e Méinde bekannt gouf, besichen a wollt och wëssen, ob sech dann elo schonn eventuell eppes geännert huet. Et gesäit nach aus wéi ëmmer an och banne lafen d'Preparatioune vum Owendservice lues a lues un. Il y a cinq tables de deux les garçons? Cinq tables de deux? Oui. A genee esou soll et jo och sinn, well et ass d'Zesummespill vum zevirkommende Service, den exzellenten Ingredienten an eenzegaartege Kreatiounen, déi am leschte Joer dem Caroline Esch an dem Valérian Prade den Oscar ënnert de Käch verdéngt huet. De Michelin-Stär, an dee mécht sech scho bemierkbar. Cette semaine on travaille bien, oui, on c'est pas mal, oui, oui, oui. C'est plutôt bien même les week-ends. On a des nouveaux clients, on a également des. Des curieux. Les gens ont commencé déjà à réserver dès lors qu'on avait le titre, donc l'étoile qui est arrivée. Euh, on a eu un pic de 350 emails en moins de 24 heures. Donc ça, ça a été vraiment euh, impressionnant. Même euh, je pensais que c'était c'était une blague en fait. Enfin, autant d'emails euh, et surtout beaucoup de réservations. Donc euh, on a dû, ben, j'ai dû en fait euh, gérer tout ça. Hein. Donc euh, j'étais assise presque 7 heures euh, sur une chaise à répondre à tous les emails parce que pour moi c'était normal que déjà on leur donne une réponse très rapidement. Fir déi kleng Ekipp vun nëmmen 8 Leit heescht dat elo nach méi Aarbecht, mee déi maache si gären. On est à jour maintenant. Ouais, on est à jour maintenant. Presque. Presque. Trois emails. A se gesinn och de Virdeel doranner, zu zweet ze schaffen. Un duo c'est, enfin pour notre part c'est plus fort je trouve. Puis quand il y en a un qui va moins bien ou qui voilà qui a un besoin d'aide, bah il y a toujours on a on peut toujours s'épauler sur la deuxième personne. Et voilà et puis on a aussi surtout notre équipe. Ça il faut pas l'oublier parce qu'à tous les deux on voilà c'est une force mais on a aussi notre équipe derrière et ça faut pas l'oublier. Sou richteg gleewe kënne si et nach net, wat hinnen nëmme virun e puer Deeg geschitt ass. Kayl, Eden Rose. Ah, le Grand-Duché Luxembourg! On va à Luxembourg! Caroline Esch, Valerija Prade. Bah! Super content que ça tombe pour l'établissement. C'est Ça vraiment un récompense beaucoup plus. de travail. Hein. Travail, une équipe, les fournisseurs, les partenaires. C'est vraiment et puis c'est un travail un peu intense, donc c'est sûr que quand quand ça ça tombe, c'est plutôt plaisant quoi. Mol keng zwee Joer schaffe si elo zesummen an hunn hire Menü op eng Kichen ouni Glute spezialiséiert. Am Ausland géif et dat scho vill ginn, ma fir d'Caroline, dat selwer eng Intoleranz huet, war et wichteg och esou eppes hei am Land unzebidden. An hiert Konzept zu Keel am Park schéngt opzegoen. Ah ouais, c'est impressionnant hein. C'est oui, ouais. oui, oui. Vu la quantité. Oui. Puis même, euh, j'ai vu euh, monsieur euh, nous a envoyé un message pour, euh, pour nous féliciter. Oui. Iwwer 2.000 Messagë krute si per Mail oder iwwer déi sozial Netzwierker. An dobäi ass de Michelin-Stär nëmmen d'Kiischt um Kuch. Eng Erfollegsgeschicht op der Iwwerhuelspuer bei deenen zwee Käch vun nëmme 26 a 27 Joer. On s'attendait pas à l'avoir aussi jeune je pense et et voilà ça fait vraiment ça fait vraiment plaisir. C'est chouette. C'est bien le cas. 2019 iwwerhëlt d'Caroline mat nëmmen 23 Joer de Restaurant zesumme mat senger Mamm. Knapp annerhalleft Joer drop kënnt de Valerian dobäi, dee virdru seng Karriär an anere Michelin-Stär-Restaurant opgebaut huet. 2022 si si d'Entdeckung vum Joer am Gault&Millau an de Valerian gëtt zum jonken Chef vum Joer 2023 gewielt. An ab elo huet Lëtzebuerg dann och nees eng Fra mat Stär an der Kichen. Mais je le vois pas comme ceci parce qu'on est en duo. Euh, mais c'est sûr que je pense que ça peut donner aussi des, de, du soutien pour les femmes euh, qui veulent faire ce métier là plus tard. Peut-être dans les écoles hôtelières aussi, euh, voilà. Parce que bon, c'est quand même un, petit, un monde un peu particulier hein, où il y a beaucoup, beaucoup d'hommes, où il faut se faire aussi notre propre place. Euh, moi j'ai commencé euh, au Toit pour toi, donc euh, voilà, chez, chez une femme aussi et, euh, et c'est vrai que c'est dynamique et, euh, et voilà, c'est si on pourrait avoir plus de femmes, ce serait aussi, aussi bien. Ze vill Drock wëlle si sech elo awer net maachen, mee si wëllen zesummen an der Ekipp wuessen a weiderhin hiert Konzept duerchzéien, mat ëmmer neien Ideeën a Rezepter.